Hello, dam maw? Zomi AI test ni aw, bang dan ngah hiam, bang teng ngah hiam cih mate. Gentehna va phual lim suai ci pong ni. A masa pen pen bel, a reply mate sawt pian in a, a loading sawt pian a, a kik ciang hong manlang zatzat zaw ding hi ci maw. A masa pen pen bel a sawt ngeina hi photphot e. In va phual lim suai ding a sawl maw. Zomi AI hong bawlsak hi ci maw. Ok. Va phual thum, li, nga, li ci ni aw. Li suai. Zomi AI hong bawlsak hi ci maw. Va phual li suai in. Tun, ok. New York khua le va phual nih lim suai in ci ni. New York khua le va phual lim nih lim maw. Tun gentehna naupang nih, pite khat, pute khat lim suai in. Church a om maw, biakinn. Shwedagon a ci ni. Shwedagon a. Naupang nih, pite khat, pute khat lim suai, Shwedagon a om maw. Hi na, ka lai golh dan bel a zo lai a zong ken ka lungsim a suak bang mawk a suak kei ciang a maw. A hiang AI in tel veve ci ni. Naupang nih, pite khat, pute khat, Shwedagon a om suai maw. Ci dan hi na, gentehna tu cu tawh naupang khat ahi zong, numei khat pasal khat ahi zong mate tua i ut dandan lim kisawl thei hi ci maw khatna. Nihna ah gentehna, hi khawng ci pong ni. Black and white in a dik in ci ni maw, hi command pen. Hi dan a, hi dan a kisawl thei ta hi maw, Zolai tawh kisawl thei. Hi pen black and white tektek hi lo, gentehna similar a bang ei a, a dik dan tuamtuam maw, dramatic ahi zong, vivid ahi zong, cool, warm, i deih dandan a kisawl thei maw. A color tuamtuam ei sawl thei dan, ei sawl nop dandan a kingah hi. Tun a dang HTML code tawh, Facebook news feed design bawl in, mate, Python zong, Python zong ci ni. Tua leh amah Zolai tawh en Zomi AI pen programming ahi ding a sawl maw. Hi lai aman hong at suk pah ziahziah Facebook news feed dan a. Hi na, tua kisawl thei ci ni. Lai khawng zong kituatsak thei maw. A tuamtuam kingah hi. Oi, sau luai hi bang. Hi na. Tun a dang, a lunglut huai tampi tang pai lai ding hi. Na sak lai vua. Lungdam mahmah hi. Hi na, hih pen mipite a dingin zong kizang thei ta ci maw. Gen nuam ing. Kizang thei, a zang dingin kibawl khin ta ci ni, a kizang thei dingin kibawl khin ta. Ahi hang, mipi zat dingah kikoih ngam lo. Bang hiam cih leh a zang tam semsem leh sum tam bei semsem ahih cianga hih tungtawna sum ngah kik nading dan lah kibawl lo ahih cianga a bawlte lam pan sum bei nading bekbek mate, hun bei ding, buaipih ding, tua ciang poi lo e. Heng sum tampi a bei ciang pen haksa veve maw. Hih teng bawlna zong sum bei khin. Tua in mipi in a zat ding a bawl leng sum bei kan ding hi inah, zat man sum ngen ding ci leng lah kizang khol lo ding cih bang hi zel ahih cianga, tua banah bang ci leng a, cawng a koih ding ci leng lah kikaih khin lo maw. Ci ni, a tomin. Ok, tun thu dang khat gen ni. Messi suah kum. Ena, tun dena te sawlna vive maw, limsuah in ko a din ci dan. Tun ya. Amah bang kum a suak Messi ci at kik tektek ko nawn lo maw. 87 kum a suak hi. CR7 e le. CR7 e. Hi dan a ki chatting dan a kidong ziauziau thei maw. CR7, 85 a suak hi maw. Amau nih etkak in ci ni maw. Tua hi ziau le amau nih i cih pen a Zomi a in na thei ziau ding e. Messi le si Ronaldo thu a gen i ciang a maw. Hi gel etkak maw. A suah kum khawng etkak, a kimawl dan cih khawng maw. Ina i Zo lai pen, Mizo lai le Khalkha lai ina hih AI lawka ci mai ni maw, online ah ong dep cip ahih manin ah Zo lai tampi tak mate hih AI lawka sungah mate a kizak ding kisam lai hi. Tua ahih manin article tuamtuam, laibu tuamtuam tampi tak pen ngah thei leng, i Zo lai pen majority suak ding hi maw. Zomite Chinpi ina, milip tam pen i hi phial zong a, i lai pen online a tam pen tuan kei leh, online ah, gentehna Khalkhate lai a tam pen leh lai pen amau majority hong hi lel ding hi. Milip ah majority hi lo, lai lamah amau pen majority hong suak ding. Media majority hong suak lel ding uh hi ci maw. Tua khat i tel ding kisam hi. Tua ahih manin ah article ahi zong, laibu ahi zong a bawlte in ah hong khak leu cin tampi tak, i Zo lai a ding mate hih digital hun ah noptuam ding hi ciang gen nuam ing ei. Tun gentehna, Lai Siangtho sungah Paulu le Moses etkak in ci ni, etkak in ci khin hi ciang etkak o ci ni maw. Ei thu thu etkak dih, etkak ve. Tua dan a, a man tel lo maw. Ena, ya, etkakna maw, hong bawl lai ve. Pasian thu gen Moses, thukham lam gen Paul in. Tua dan a maw. Hi ina i Zo laite kician tak le laigual man tak ina mate hong atsak theih nadingin dictionary kisam lai hi ci maw. Dictionary a neisate tung ka nget kawikawi lah ngah zo lo. Kai cianga tu laitak i Zo lai in hih AI ah standard nei thei nai lo hi ci maw. Tua khat zong gen nuam lai ing ei. Laibu bawlsa hi zong laihawmna tuamtuam a neite tung pan ka nget kawikawi zong a tamzaw in hong pia khol lo hi. Table tawh. Ci ni maw, hih etkakna pen table tawh bawl in. Ci ni etkakna a lai a sau lo maw. Tua pen Paul le Moses. Hi dan a etkaksak ai ve. Tua dan hi i ut peuhpeuh kingai maw. Gentehna ei min khat bang ci dei a, gentehna Messi le Paul nangawn zong etkak nuam leng kingah lel ding e. Elon Musk, Elon Musk le Gentehna mi khat ut peuhpeuh, ei mite khat ci ni, Doctor Gen Khan Khua etkak dih. Ci ni maw, den a etkak in, etkak o ci khin hi, etkak dih ci kammal tak ahi maw. Elon Musk le Doctor Gen Khan Khua. Yang etkak e, Doctor Gen Khan Khua pen 74 a suak hi maw. Ara ne. Ara etkak sak thei hi, gentehna Paul le Simon, Doctor Simon Pau Khan e. Kak ve, ci ni. Tua dan a zong kingah maw, hi dan a i theih nop khat peuhpeuh ki-etkak thei ci ni, khua ahi zong, mi ahi zong, na khat peuhpeuh maw. Paul le Siapa maw, etkakna, Sia Eno, etkakna, sia bang hi na. Ok. Tua banah, ci ni, etkakna lam khawm phot ni, DeepSeek a cih bang. Mana? I theih nop khat peuhpeuh. Nidang kidong thei. DeepSeek pen China gamah 2023 kum a bawlsak hi maw, tua dan hi ci hang gen. A source pen ya Wikipedia hi ve. Ok. A source pen Wikipedia hi, mek le hang. Wikipedia DeepSeek a cih maw, Manglai a kigelh hi ve. Hih pen a man Zolai a gen kik ziau hi ve. Tua dan hi na. Bang gam ten tengin ban hiam? Ci leng source tuamtuam pan hong lak ding e maw man. I theihna mun lian a man a tua man a la ding hi na. Hi mana a tunga zaw tawh lai ciangin a DeepSeek pen, DeepSeek pen bang gam tengin ban. Hi a tunga pen a man hi Moses vaite tawh hong zom to kik lai. I gensa thute mah hong zom. Ken a kisai lopi khat gen kik vat ka hih ciang a maw. Ina, ok. Tun gentehna. Jack Ma ci kua. Jack Ma pen tua dan kidong thei maw. Ok. Ina. Tun thudang khat pai lala ni. Bang a pai ding hiam cih leh Trump bang ci pong ni na. Khat peuhpeuh maw, i muh khat peuhpeuh. Copy ning e. Copy. A link copy zo leng zong va kingah ding maw. Yang ya. Zomi ci zo ding a. Kawlam pia le hang maw. I pen a manang bata pian ding ai ve. Hi laipi teng maw. An Zolai ang gelhsak ding hi ve. Ina. A lai gual zah le a lai mal gawm hi ta le, a lai mal zatte pen a man ding i deih le dictionary book kisam mahmah hi ci maw. Tua pen ngah zo nai lo hing. Ina, a bata pian ziau maw. Tua khit ciang wiki, gentehna Wikipedia a. Tonzang thu gen in. Wikipedia Tonzang thu koi dan kian maw. Ira nang lak ai. Wikipedia a source maw ya. Wikipedia ci. Tara na man lai nang hial kik maw. Ok. Tun a dang khat ci ni. Ira na Tuithang thu, Tuithang khua thu. Wikipedia tektek hi nang lo ding ai ve. A Wikipedia Tuithang om kei le maw. A hiang Zomi AI in thei veve. Ci dan e maw. Gentehna. Tuithangthu kiat suk sisa ding ahi ve. A thu bel up to date le up to date lo thu khat ci mai ni maw. Tuithang khua pan a suak mi thupi te tua dan a maw. Thei ve. Gentehna, um a huai het lo ding khat ci nei pai tu. Khua sat kum ci nei. Tua dan a maw. Ina, gentehna, Kaptel Laitui khua thu ci dih ni. Hi ina, hih Zomi AI in pen a suak ding, a dawn dan ding cih khawng pen a bawlte in a gen kholh hi tuan lo hi maw. Online a website tuamtuam a omte a man kaikhawm ina, i dotna mun tawh kituak lianlian hong dawngsak hi lel e. Ok. Ci ni ina, tua le a dang gentehna Lai Siangtho sunga, Piancil a lian 1 a neu 1 ci ni. Lai Siangtho bang hi leh. Piancil a lian 1 a neu 1 maw. Hi ina, hih pen Piancil a lian 1 a neu 1 pen ZIV, VS, Tedim Bible, VS, NIV ci ni, Manglai zong KJV tawh kak in. Ci leng, Lai Siangtho etkakna ci ni hi bel. Hih munah Piancil a lian 1 a neu 1 hong etkak lo ina, a lian 2 a neu 24 hong etkak. Tua ciang bangci gen ding hiam cih Piancil a neu 1 ka ci ve. 2:24 hi lo. Ci ni. Piancil a lian 1 thu bel upload va ka thei lo a om lo hi ci maw. Ken data ka piaksa om lo, a man thei lo. Tua tak cianga, Bible a zong ve. Ci ni. ZIV tua hong zong ziau tai ve, a muh loh ciang a maw. Tua dan a hi na, a kipat ciang Pasian vantung le leitung. Tedim Bible a maw, NIV a, KJV a, tua ciang etkakna lak hi ve. A muh loh ciang koi lai zong in ci dan kisawl maw. Kisawl ziau thei, tua man na zong pah maw. Ci bang hi na, ok. Tun Lai Siangtho bek hi tuan lo, gentehna, a mite zong den a hih khin maw, gentehna Jesu le Peter etkak in, ci ni. Tua dan a zong kihih thei. Lai Siangtho mun khat le khat zong ki-etkak thei. Mate gentehna, Piancil le Mangmuhna cih khawng zong ki-etkaksak thei lo maw, ut bangbang a. Ina, ok, i dan a etkakna hong lak thei maw. Tua hi lo a dang khat a style mahmah, hoih mahmah khat hong lak lai ning ei. Gentehna ina, Paunak a lian 3 a neu 5. Etkakna man nai lo lo, min etkak suk ziahziah, Jesu, Peter, a nialna. Ci ha. Tua dan a hi na, thukhupna Jesu pen Honpa hi na, Peter pen nungzui hi mate. Tua dan a hi na. Ok. Tun hih cross reference teng i deih le maw? Cross reference, Paunak lian 3 a neu 5 i cross reference teng ci le hang. Tua tawh a kiva lak Lai Siangtho mun tuamtuam teng laksuk ding hi a man maw? Lungsim khempeuh tawh Topa muang inla nang theihna suang kei in mate. Tua pen Jeremiah 17 a neu 7 ah, amah in Topa muang mipa Topa in hong kikhoih mi a hong lungdam hi maw? Tua dan a muang inla ci ta a man a kiva lak Lai Siangtho mun tuamtuam teng lak ding hi. Ci dan Lai Siangtho mun khat peuh tawh ki thei maw? Ina tua dan lo gentehna thuthak tuamtuam zong ki thei a, gentehna ZRA te in PDA. Okay, hih bel an dan hi. Okay, ZRA vs ZFU i ci dan a thei hiam? Okay. Ina thei ve. Ina, hih pen hih Zomi a bawlte in a bang dan suaksak hen cih a gen kul hi lo maw? Okay, CNF vs ZRA. Ci ni. Ci bang a zong kingah maw? Ina, tampi tak zong kisawl thei, zong kidong thei, zong kikan thei, etkakna khawng ahi zong a tuamtuam kibawl thei maw? Ina, a dang bang hi nuam lai. Gentehna, Yangon le Tokyo etkak in ci den hi. Yangon le Tokyo maw, tua etkakna ci bang hi ina. I lai pen Zolai sanga Mizo lai le Khalkha lai ina ong dep pian ahih manin a, Zolai tawh kigelh lai tampi tak AI tungah i train kul le maw, tua a laite dandan a ong dawng kik ding cihna hi lo. Hih dante pen Zolai kici hi ci a AI pen i train kul le. Tun amau Khalkha lai, Mizo laite pen Zolai na sa i cianga AI ina tuate vive zang a ong dawng dawng i cianga tuate i train theihna ding laibu hoih kician taka kigelh mate, Zolai molgawm man a hoih theithei a kigelh pen tampi tak kisam, dictionary kisam cih maw? Tua hong gen phapha nuam ing ei. Ina, tun gentehna, putek nih le naupang khat tawh nungak thum, koi lai a ci ding ia? Singapore ah a om suai in, a om lim suai in maw? Putek nih naupang khat tawh nungak thum Singapore ah a om lim suai in. Cih bang bial bawl khawng i gawpgawp ina lungsim a om bangbang ka mawk sawl hi, hi bel a patnate tung kiang maw? Ci hi in Lai Siang, ya suai tai. Ci hi ina Lai Siangtho tawh kisai bang phadeuh pen study bawl nang senpi mahmah hi ci ang gen nuam ing ei. Ina, church ah nungak khat suai in. Lim suai in maw, nungak khat i lim suai in ka ci ding maw? A yang tel lel in teh. Ngak ci kha lai ka ve maw, nungak ding nangawn. Ka spelling khial. Ina a yang, AI in tel veve in teh, naupang, naungek tawh tel khial lai ve leh. Okay. Nungak khat ka cihna. Ci kik saisai dih ni leh. Nungak cih pen naupang, younger lady. Okay. Nungak lim khat suai in. CGURC. A khiatna hong gen mawk na lawm pen pilval lua. Church ah nungak khat i lim suai in. Limsuai laitak cih khawng zong kingah hi. Limsuai laitak suai in cih khawng zong kingah. Tua hi leh a lim a suai laitak lim pen a man hong suai ding. Cih bang dan hi na. Ok. Tun ka tawpna in ah translation maw, lailetna. No, ka tara lim suai. Ok. How are you pen? Zomi language in maw. Tena translation bel hong lak khin lo kei ciang, lak thawh kul nawn khol kei ci mai ni. Dam maw a ci hi, mate tua dan a kidong thei. Tua pen dam maw pen Hebrew lai in bang. Da. Hi dan a nga lai ve. Korean lai in bang. Tua dan a zong translation khempeuh zong kingah mang maw. Manglai le Zolai bek hi lo. Leitung a pau a lian phadeuh pau nam 40 val bang tawh kingah ding hi. Cih bang hi na. Lai tampi tak zong mate den a kong laksa dan a paragraph bup zong kingah. Kawl lai tawh zong ki-translate sak thei, Zolai tawh zong ki-translate sak thei maw. Cih bang hi. Kei lam zan 11 sa ta. Tua zah ci pawh ni lungdam hi, mun suak peuhmah hi. Lungsim ah zong lut nawn kei. Ina a kisam penpen hi Zomi AI a picin semsem na hi zah 10 a khangto thei. A kisam penpen dictionary, Zolai pan eng Manglai hi zong, Manglai pan Zolai hi zong. Tua kisam. A nihna article dan, laibu dan kician taka picing taka kigelh laibu tampi tak kisam maw. Tuate dandan a hong dawng ding cihna hi lo ina, Zolai malgawm pen koi dan, Zolai sentence pen koi dan cih AI i train kul. Tua hileh a lai golh dan hong man ding. Tua khit ciang Falam lai, Khalkha lai, Lusei lai cihte tawh zong helhhelh nawn lo ding maw. Tua hi ciangin a kisam hi teng hi. Mipi in a zat theih nading pen mipi lam pan free a a zat nop leh Zomi AI ah cawngia i koih kul. A hiang cawngia koih ding a, a budget ka tuat ciang pen kikaih tuan lo. Ci lai ni, a buai i hun bei a sep bel poi loin a sum bei lawh thuahthuah lai ding ciang pen haksa mahmah hi ci maw. Tua hi ina lungdam ei. Lungdam ei, lungdam ei. In, mipi in a zat nop ding leh a kizang thei ding a ready sen hi ta. A hiang a kizatna zui a sum bei zah ding pen ready lo ahih manin mipi zat theih dingin hong kibawlkhia lo, hong kihawmkhia lo cih ding hi. Ok, Topa, Topa. Kizan sia. Ok, ok, channel.